جامبل هو جامبل ما تقبل سوات الناس وش خلاني وانا جيكت ارمي دادا وقتلي صورات Üç günden beri kurtarıp koyamam diyeyim ben şuna bana karayın. Usu git. Burunları bu hulunu bir günde uyup, arı kalıp, derslerini ilk aradım. Hazır bana meşhur. Meşhur dozunu yani bir günde kılalım yani ben meşhur dozunu. Aynı günü Mehmet'in, ben Mehmet'le çöp geldim. Nereye kop gitti, nereye la kop gitti. O vantla, hazır uyardan çöp geldim. Hazır ben Mehmet çöpülmeyin, o vant çöpülmeyin, korunmat dozunu. Az məşidi bugün qıb qoymaq üçün mən hazır. Qıb vaxt getməydi, ləkin küçüm getməydi ortalı. Şunaqa. Burunları bulanı çəp qolumdə qılardım. Azlarım. Bu xoğlularımı qorgan elədə amə. Özüm hazır kişaməyəmə. Uşa məhəmmədəm dəb. Ey, xudu. Alhamdə dində. Məy, qıbanlarını təkin edəm. Məşləqə. Tegini sen kurtarıp koymasan ananıp gitti attı can bölü. Sen. Patişka bölü attı. Kurtina. Yeni bana. Az kurs edeyim. Masak. Masak. Kurtarıp kurs edeyim. Mahcım asliye bana karayıl. Bana Mahmut çitli gibi olma. Hamas Rayhan. Bana Mahmut can bölü. Bana Mahmut açı. من مامو خطرم رایخان دی من ایکو دی اول نیست پر برینج آب که بیک کلم من او وندل کو کرده یخش کو کرد من بیتیل من این کار ایک کنم اگر کرگم از فیالی توی اوش بر ایکی اوچ دور بیشت آلت تا قابده خواهیان یعنی آب کلب داده ایک تیل من این منو چاپ قرمه سیز ایکی از برسین دی هاز من قریل اشیدتن باشده بو من کچه چاپ مندی که ار آلم گرسته مثل چوب حالی من مامتی چوب هم سواس چوب هم
çöp kemi mənə yumuşaq. Belki həməsini çöp mənə. Mən həməsini çöpdə arı var. Mən məsini bilmiyorum. Hatta bu. Nədir yapma gəl. Yaş çıkıp gitti. O gitmen turgen cöyge çöp koydum ben. Hazırca az gene antlam. Tişe de çöp varış kere. O mesela katıp kalaydı içiler. Az kurstum. Hazır ayakalınca. Çöp çıkarımız orasın. O mesela bu mıydı? Oralar atıp yattı. Böyle. Şimdi namıtlığa çöpüyoruz. Mesle kapını verdi. Bu şekilde kap git. Hule dedi bu etle. Şimdi kap git o da. Mesle kap koyu. Bak kursat da mesle. Ben bir daha seni çok var. Ben bir daha. Nasıl çapağımız yine. Hazır. Şuna kadar irtele bir hava zor. Şabada bu adı. Lekin ucu ısıdı. Bilmiyorum ya saat neçe bu. Vahli. Bir işte başlaş geride. Çapağı. Bir işte başlasıyla. İki saatte. Yetti geçem, altı geçem işmiş gereydi. Kim zor buladı. Bütün umur o tane mehmet de uçuştu. O tam hem işlirdiler hem de alakalardılar. O ne canıma. O tam yıkarışardılar. Akelerim hemimiz işlirdik. Elhamdülillah. Uğurluk mavi. Dağga şükür. Vay geçkör. Başlar az gene işliğimizde. Kepanla yürüşer yaşı böyle. Az gene çok var bana. Kranın oldu diye bu etmen. Ben bit. Ben oka.
sanki arg'ob qo'yaman, ikkalasi chiroyli qilib. Ой, машаллах, машаллах. Ой, машаллах. Енді арық оп шығама, Құда қоласа. Кіте райханге. Кіте арық оп шығамыз. Бисмилла. Кен бір нәрсе екі көзі бұл. Мәні. Kurtiyim bitti arağı aldım. Fazi yani bitti arağı alam hemen bitki. Benim hem ki. Benim hem bitti alam bitti. Kurs tamamı. Hazır. Ben azlarım. Ben la hamas ben karilmem da ben. Ben. Hamasını çapık kılıp, ben arıqla alıp, ha suğarıp koydum. Ben. Nari ben. O agarut içinin fut düşünü akıp. Ben. Hamasını ben. Chopdim, butlarni ham chopdim. Hamma men arig' oldim mana. Qaranglar, bu arig' olmadim. Buni chunki xul. Men bitta oldim, 1, 2 ta arig' oldim, 3 ta, 4 ta, 5 ta arig' oldim. Pastlarni ham, butlarni ham arig'larni olib chiroyli qilib qo'ydim men. Gullarni hidini ko'rsanglar, joni kirib o'sdi mana. Endi sug'oribman mana bundan qilib. Hozir sug'orilib boradi. Men ozgina ochib olish kerak. Açıyorum, açıyorum, indi. Ara yok bize dur tane. Oy, ben de ben açıyorum. Ben açıyorum, şey. Okey. Suğarılar, ben de ben Reyhan'la. Sallengen kuzu korunup kola Reyhan'la. Kinalı bu sen, ben de cembillerim. Ben de karayel, ben de cembil. Sıla ki bir tab ki bir gün deyken ben kurstum. Ben de ben de cembillerim. Ben de ben de soya diye bu. Ben de karayel, u suatlı. Lekin mana ma'mulisi sal tuzuqroq chunki quyosh tushyapti yaxshi bu ma'mula uanitsal mana ma'm tos ko'rsataman endi ma'm jambillarni ko'ringlar mana ma'm jambillarni ko'ringlar mana quyoshdi mana ko'rdinglar qanaqa katta betda jambil mana buni qaranglar bechora suv quyish kerak ekan suv quyamiz bularga kechagi olganlarimni anaqadan oldim bozordan mana qaranglar Mənə qızıl də verdi. Mənə inşallah mənə anaqa maloçni də verdilər. Mənə ekib qoydum. İki də toyəkə. Şularını qıldım. Bugün cüdə yaxşı ayol oldum. Hə? Agarotlarını mənə xas göstərdim. Mənə mənə keçə dodə ekib çıxdılar. Hazır sal yumşagandan ki mənə mənə sədələrini. Vey, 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 sədənin ahvalını qarayır. Sal yumşagandan ki çapıb çıraylı qılan. Mənə arıqıyam mənə. Qarayır mənə. Mənə arıq həmməsini çapıb, bunu yəm çıralı qıləmək. İnşallah. Mənə mənə dəfdə xrizantəmə var. Mənə ətir qüllərim açılıyordu. Ətir qülləyəm arıq açdım. Qatdıb, yatıbdı. Çünki mənə arıq, mənə yanıda yəni arıq açıb qoydum. Mənə açı gəmdarı ekilgəm mənə. Mən bitti. Biz qursudum. Mənə mənə açı gəmdarı həmməsi bir arıq. Arıq çapıb qoydum, soğaram. Mən Astra güllərim, qoqan gül. Mənə bülə, indi mənə inşallah usub gitədiyən ümiddə mənə su qarəyli keləşin. Mən şəqib həməsi əylənib orqülü, vəy, vəy, mən dünümə bölgəm. Mən mənə qarəyli, uruşuqəm, mənə qarəyəm. Çünki oğla qarəyli, patını döküb düşəbdi. Mənə mənə gladiuslarım, bilməyəm, yəni, oçularım, yəni, bilməyəm. Gladiuslarım, qarəyli, hazır etəməsi, 7-də dana o də 2-də mənə yəni keç qoyam 3-də, 4-də, 5-də mənə 6-də mən də yəni bittəsi var çıxadı inşallah. İndi yəni çıxmaq üçün. Şunaqa. İndi hasilə yəni kursu tamam.
Başla hamasını çaptım orta. Oğlum hem iki de darak uçaskeni çekkendi. Kuşlarını op çıkıp yakı ekip koydum. Oğlum yani uçaskeni çekeceğimiz bu lan. Da halız inşallah. Mehmet ki ben rizisken uruğunu da falıydı. Üdüyordken yine sip koydular da oda. Ben bir boş indi. Bu gibi bir nesi iken bana çıralı kıp arı koydum. Kurduyla. Ben bu işlerin için ben uçun ermeyi. Ciddi yaş kurumu. Kovlularını çıralı kılıp. Aygırıdla kış cüdyem yaş kurumu. Neki hazır şu küçüğüm. Ben bir aydan astı. Endi soruşu boş ver. Mene kare birinci açılgenler soruşu boşla var. Mene mabra xidini korsiyle. Vay vay vay. Bunu xid cennet. Ben bunu kare. Hali şunla oturttu diye mene. Bunu niye çaptım mene kordiyle. Yalla hemen yumuşatıp. Canı kır mene şafranlarım açılıp yattı. Mamalarım inşallah sel keçir açılar. Mene meşet kaldı çapılmayı. Mene meşet çapamandı. Endi sel kurusun suunu uzgartıramın ki. Çapana, özüm çırağıyla çap koyma. Benim ama arağımız hazır boş bud geçe. Özü de de ne kısı budele sebze. Onu cücelerim terbiye var işte de. O şey yaşılın. Karısam indi ne kısı çap koyu kaldım. Çırağıyla çapıp arağı koyu. Bana su kevettin. Bu o arağı suğarla. Bunu suğarama. Hamasın çırağıyla suğarama. Nereyala hamasın. Bitti bitti lep suğarama. Bana hamas suyla akıp çöp. Benim ama ne kısı. Bunda yani yürü uğradı. Aylandı da halası indi. Bilesiz de mene Mehmet ki kartuşka gül çırağıyla kartuşka gül iki tasını mene Mehmet ki gibi ekip koyduk. Daha az bir o saat inşallah. Mene bugün şu işlerini kıldım mı? Yırtıla vahli durup mene meşgulunu çırağıyla koydum. Mene indi cemem de yaş korunma gemine lakin bu lade. Anı küngüle anca yaş inşallah. Uy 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 uy. Kulum ağrıp kaldı. Mana o'rigim buni sug'orish kerak tela mana qaranglar mana toshlarni olib sug'orib qarayman bunga mana shunaqa qilib sekin sekin har kuni qilaman bugun ustalar telefon qilishdi ishimiz tugadi ertaga kelamiz deyishdi manimcha ertaga kelishsa kerak ishlashadi xudo xohlasa mana ukroplar mana salat baylari petrushka mana mana seldiri xudo xohlasa zakrivat qilamiz o'rtoq u mana kashnich mana piyoz endi yerlamiz mana ahvolda qaralmaydi to'g'risi o'rtoqlar bilgani o'g'itlardan olib kelib solinsa mana bunaqa bo'ladi mayli endi yo'qmasu bor zato o'rtoqlar shu shunaqa mana mantlarni boya tozalaganimda mana shu yerga otdimda hozir bilan sipirib tozalab olaman sal salqin tushsin charchab qolaman atirgullari mana bugun manga rahmat deyishdi chopilmay yotuvdi hammasini chopib yumshatib mana hammasi ochilyapti xudoga shukr man unaqa ani qimmat atirgullarim yo'q hammasi oddiy atirgullar mana oddiy man bitta mana kichkina o'g'lim olib kelgan o'sha atirgul mana karlikivi shu ikkita edi bittasi o'ldimi deyman uni bilmayman ana ani nima ochilyapti yaxshi ko'raman atirgullarni beminnat beorgina gulli atirgul ochilib go'zal bo'lib yotaveradi mana shunaqa chiroyli bo'lib shu mana shunaqa achchiganimdorim bilmayman tugadimi yo'qmi soyada tutgani tugadi tugmagani mana giranlar hammasi mazza qilib o'sishyapti xudo xohlasa mana mana kiyik shoxmi nima dedinglar o'sha mana mana bularni qaranglar ildizi yo'q edi sizlarga ham ko'rsatgan hammasi mana alhamdulillah ko'karib mana gullab yotishibdi ana mana yana bittasi mana o'zi uni ham olaman tokka mana mana ana dumaloq xriza qaranglar assal bo'lib o'syapti yaxshida sho'rmagan ekanman mana qanaqa chiroyli bo'ldi mana dum dumaloq qopdi o'cha mamila ochiladi xudo xohlasa mana mamini mam kallaga suv quyish kerak xafa bo'libdi kallam hozir suv quyaman mana mamini ham kichkina to'yidan kattaga o'tkazib qo'ydim mamila mana mamdek gullarimi mana oldinga olib kelganlarim bular o'rtoqlar oldinga olib kelgan anaqalarim ikkita eskiruzi g'unchalarni ko'rasizlar xudo xohlasa ochilib qoladi inshaalloh mana ana gul qaranglar shu gulni man o'zi unaqacha xushlamaymanda lekinchi o'lmaydi mana qishda ham o'lgani yo'q qishda ham sovuq urmadi yashnab yopdi yaltirashini ko'rdinglar mana bu gulim chiqqa xapa buni qarashim kerak bunichi mana yerlarni hammasini boshqatdan chiroyli anta mana ko'ryapsizlar qanaqa xapa bo'lgan mana buni qarashim kerak o'rtoqlarma suvlab qo'yib chiroyli qilib qaramasam u o'lik o'lik deyapti buni qarayman xudo xohlasa qarayman inshaalloh mana mani gullar ham xudo xohlasa mana buncha qilishni boshlab mana shuni surasa xafa bo'luvdida mana anusi ham mana sekin sekin endi o'rnashishyapti mana anu nima
وقد سلام الناس وتسنى تفلوش خلاص كلام من ما عمتش بس يولي ربياتكي خريلا قب كتب اوزي چقانو چون راس زورو سواتي خريلا اوزي چقب اوزو سواتي بنا ايك ما جم انا ما عمت كتب اي انا قا قوات انا كارتوش كيقول خريلا يخشب اوز ما يبت بقينا الوات اين دو اوزب قلار بالكم ارتاقو وانيت انا اونسي يخش اوز سواتي بس كورستم من ارتاق كارتوش كيقول لمنسي زور استاد قریل قنق مزه چون گیچه من گیچه من آش خانه دا آب چخواب چخواب سوله قویدم دی من او سو این قواق این این قواق بیت قواق که او ونتی این بیت قواق من بول ده ده خالص مشتن سواره چرای لقب قویم من بر خط دیدن که این کورسله دادن طولیان کنلارگه انشاءالله چرای لباب قلعه همه اوزو فقط طولیان کنگم از اوزمز که اوزو خر خبته کلی بولن بو خبته هم کلشت بس همیلا الله چون یعش کرده من مامه گل خدا خالص اوز درم زور داله چنه گلم از خدا خالص انشاءالله من اصل دایله شنه قیم چرا علی بولادم یا جنت گوشی جنت که خیدن کرسی لونه راس زور من ازم لارم کوکریات بونه چه من مام تپ بگه دوله گیت اما اکی تسم دارتب تا اچ قزمز خالص من همه سیعش الحمدلله همیل الله چی اشکرم همیل سه سلامت بولی ل من که چون لی کامنت لیاز گین ل اون سل همیل گم ند دارچه ل بل درم کامنت لانه او قیانم ده بر باش کتاب کت من دی من گهانی کنم تاسه یاز ابتدی گل نارپ انقا اوز عالی نش نقا آدم بگم مسیز یا این دخواز اوز گردیز مدید یا قسلم جانم الحمدلله خدا گشکر وجدانی ایمانلیمز خدا گشکر الحمدلله خدا خالصه این اوزگرش بولده قنق اوزگرش بولده یاشیز کتی بگن اینکه اوزگرش هم بولده آدم انچ باسق بب قلده یاش کتی بگن اینکه یاش دیده بربر یاشیز گماس دیگه هم از تو خالصه یاشه منم اوزگرم البته اوزگری یاشه دیگه اوزگرش خیچ خچون کچ بومیده منه وی از سلگلارم چرایلی دو حال سو هم استرالارم اگر او ترب کتسه من اکن لارم از که جدا دست یک دل بلانه اب که هم نکین اگر او ترسه من اولانی اصلی کورسم را ساچلا چرایلی یخش کرم من اوزمز اوشه ایس که اوزمز گلانه یخش کرم هر خل گلانه اب که او سرال میمه چون که چه اولانه اوزن او خود بارده من اونا او خود قلش که جه وقت من بومیده کچه من میت میده من اوزمز آد دیوشه گلانه زیکه من بول منه دا خالصه چرا حالی بوب هم محس بولد سیکن سیکن دی آدم نیم داب که بیک شد زن کلی منه انچه ار نشب قال خدا گشکر من ریحان لرم خدا خالصه یه برای یازب منه معمل انقری منه قول قال سو کریده قرش کری همه مشت دیگل هم منه همه سی برخل اوست هم دین باید چه یل وردم چوفانم نسخه سده ایک بودم ارنگه اتک خم از اوست بود دیل منم چه منه بی خط منه قریل منه رای خواهم بر اکی اوچ دور بیش آلت یست سکس دوستون اون بر بیتنم اکی تاس یو بگم اون دم اون اکی تو بولده منه ماشاءالله منه حتی که معاملسی منه قریل اوش معامل قبط ابتشیمز بون از لهم منه هر لشه بم گپ لشورم همیل سا بوله همیل الله چنش کرمه وای مزه بگم اوزم نه اوزم خورسم من ارتاله من منق ایش بقلال مسم کری دودم چونکه اون من چه از گنه چاپ قیم نکه اوش ایش قلال ما دودم من مبتن قریه قنق کلو پلات سوغاردم بلویم الله هم کچ بیرده کن لسه گنه گمه شون اقا مزه قلب بگن چاپدم من چاپب خمسه ارغلان آلب من ها سوغارب قویسم داخل من بلن قریه رسه سوغارلده من حاضر اینده بیالیم سوغارلسه همسه دا خالصه کین اوه مزه قلد ایر لارم دا خالصه همه لسا بولی لخم الله چی اشکره من